Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Qala al-musannif Sayyiduna al-Imam Muhyiddin Yahya bin Syaraf an-Nawawi rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarih fid din wad dunya wal akhirah. Wa rawaina fi kitab Ibnu Sunni, dan kami riwayatkan pada kitab Ibnu Sunni an Anas radhiyallahu anhu, daripada Sayyidina Anas radhiyallahu anhu qala, berkata Sayyidina Anas, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza qadha salatahu, apabila menyelesaikan sidin, akan sembahyang sidin, masaha jabhatahu, menyapu sidin akan dahi sidin, biyadihil yumna, dengan tangan sidin yang kanan. Thumma qala, kemudian Nabi berkata, asyhadu an la ilaha illallahur rahmanur rahim, Allahumma adhhib annil hamma wal hazan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallahur rahmanur rahim, Allahumma adhhib annil hamma wal hazan. Nah, tolong orang ini bacaannya, ini hadisnya, ini dalilnya. Ada nak asal sapu aja tuh. Bacaannya asyhadu an la ilaha illallahur rahmanur rahim. Aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah, Ar-Rahmanur Rahim, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Allahumma adhhib annil hamma wal hazan. Ya Allah, adhhib, hilangkan olehmu, anni, daripadaku, alhamma, kesedihan, wal hazana, dan duka cita. Sama aja Jepang, cuma biasanya ham itu duka cita yang berkaitan dengan masa lalu. Kalau hazan itu duka cita memikirkan masa depan. Ya aku nih kayak apa jual nih, payu juaka misalnya. Ya memikirkan arti kayak apa, hutang tapi jadi juaka. Aman berkaitan masa lalu, keingatan bahari pernah ditinggalkan orang, diputusakan orang, akhirnya mengganggu konsentrasi. Belajar gada karuan, makan gada karuan, goreng gada karuan, tapi habis sarangsang makan. Ada karuan tapi habis setalam, ada karuan. Wa rawaina fihi, dan kami riwayatkan pada kitab Ibnu Sunni an Abi Umamah radhiyallahu anhu qala, daripada Abi Umamah radhiyallahu anhu qala, beliau berkata, ma danautu mir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi duburi maktubatin wala tatawu'in illa sami'tuhu yaqul. Ujar Abi Umamah al-Bahili radhiyallahu anhu, madanautu, tidak mendekat aku, madanautu, tidak mendekat aku, mir Rasulillah, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku kada beparak lawan Nabi, fi duburi maktubatin, pada sesudah sembahyang fardu, wala tatawu'in, dan sesudah sembahyang sunat, illa kecuali sami'tuhu
mendengar aku akan Rasulullah yaqulu, beliau berdoa. Ini baik doanya nenek diamalkan habis sembahyang fardu. Ini nang sering didengar oleh Abi Umamah Al-Bahili. Pokoknya aku disidin kada beparak lawan Nabi imba sembahyang, baik nang fardu, baik nang sunat, melainkan aku mendengar Nabi membaca doa ini nah. Allahumma ghfir li dhunubi wa khataaya kullaha. Ya Allah, ampuni bagiku dosa-dosaku, wa khataaya, kesalahan-kesalahanku, kullaha, seluruhnya. Allahumma ya Allah, an'ishni, angkat ulihmu akan aku. Artinya angkat derajat ulun Tuhan naik. An'ishni itu angkat derajat ulun. Wajburni, tambali kekurangan-kekurangan ulun. Wahdini, beri petunjuk ulun. Li salihil a'mali wal akhlaqi, bagi kebagusan amal dan akhlak. Innahu la yahdi li salihiha, sesungguhnya tidak memberi petunjuk li salihiha, bagi kebagusan amal dan akhlak. Wala yasrifu sayyi'aha, dan tidak bisa memalingkan sayyi'aha, kejahatan amal dan akhlak, illa anta, kecuali engkau ya Allah. Ada bisa memberi hidayah sekira orang tu akhlaknya baik, sekira orang tu amalnya baik, kecuali Allah. Tidak bisa memalingkan nang jahat daripada amal dan akhlak dari seseorang hamba, kecuali Allah. Jadi baik doa ini dibaca, doa sekira diampuni dosa, sekira diangkat derajat, sekira ditutupi kekurangan-kekurangan amal kita ini banyak banget kurangnya. Bamalai tapi banyak kurang. Sembahyang kita ada khusyuk, bukan kurang khusyuk lagi, bukan kurang khusyuk, tapi memang kada khusyuk. Sekira amal baik, akhlak baik. Allahumma ighfir li dhunubi wa khataaya kullaha. Allahumma an'ishni wajburni wahdini li salihil a'mali wal akhlaq. Fa innahu la yahdi li salihiha wa la yasrifu sayyi'aha illa anta. Bacaan itu habis sembahyang 3 kali kah? Atau habis sembahyang sunat kah? Baca bagama seperti Allahumma a'inni ala dzikrika. Kita berdaram baca. Ini surangan aja gini. Surangan aja karena Allah. Nah itu karena Abu Umamah pun sidin mendengar Nabi membaca ini bila sidin beparak. Nah ya kalau bila sidin beparak hanya kadangaran bacaan Nabi nang ini artinya Nabi kada benyaring. Allahumma ighfir li dhunubi wa khataaya kullaha. Allahumma an'ishni wajburni wahdini li salihil a'mali wal akhlaq. Innahu la yahdi li salihiha wa la yasrifu sayyi'aha illa anta. Bacaan itu. Allahumma ighfir li dhunubi wa khataaya kullaha. Allahumma an'ishni wajburni wahdini li salihil a'mali wal akhlaq. Innahu la yahdi li salihiha wa la yasrifu sayyi'aha illa anta. Baca 2 kali 3 kali sampai hafal. Jadi insyaallah akhlak itu baik kena. Karena Allah memberi hidayah. Ada kita nih biar kayak apa aja segera jadi orang baik, segera akhlak baik kada kawa bila kada Allah. Kada kawa.
Jadi minta lawan Allah. Orang beriman ini nyaman hidup. Napa-napa minta lawan Allah. Amun orang kafir napa minta ke mananya? Minta ke patung. Patung tampilingin gerak ombelesinya. Bawa kapak hancurakan kaulanya menangkis. Bawa napa-napa minta lawan Allah. Napa-napa minta lawan Allah. Maka Allah ini sugih banget, yalah. Allah Ta'ala ini sugih benar. Orangnya kada pemalar pulang. Orangnya kada pemalar, pemurah benar. Ada susahnya orang beriman nih hidup. Bila susah tuh, kenapa bila susah? Karena jauh lawan Allah. Kenapa kita hidup kita susah? Karena kita jauh lawan Allah. Ibarat orang bah, rambut kerusuhan, rambut acak-acakan. Nah, penggerak banyaknya tukang gunting, cakap datangi tukang gunting tuh nyaman dirapiakannya. Anak rambut gaya nang apa ikam? Tapi kan apa rambut pin acak-acakan, bakupak pulang begitu karena jauh lawan tukang gunting. Pada tukang guntingnya ada, tapi nya kada hendak beparak. Kada hendak beparak. Nasi banyaknya di dapur jemakan itu kelaparan. Kenapa? Ica kada hendak beparak. Mah ada orang membawakan talam ke rumah ke kamar disuapi ya pulang. Nih kita nih nyaman, kita nih nyaman. Kita besi Allah, orangnya sugih, orangnya pemurah, kada pemalar. Dan orang pemberian apa kita minta beri sidin asal bujur-bujur. Nah ada nih Pak. Pada sidin lah beri nyamannya buat nikam. Nah ada nih kada sidin lah. Diberinya kita nikmat hidup, diberinya kita nikmat iman, nikmat Islam. Padahal kita kada minta. Warawayna fi an Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu. Kami riwayatkan fihi pada kitab Ibni Sunni, masih kitab Ibni Sunni. An Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu, daripada Abi Sa'id Al-Khudri. Anna Nabiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bahwasanya baginda Nabi, kana idza faragha min salatihi, adalah baginda idza faragha min salatihi, apabila sidin selesai dari sembahyang sidin, la adri qabla ay yusallima aw ba'da ay yusallima, yaqulu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nabi itu apabila sidin selesai daripada sembahyang, rukun-rukunnya sudah habis. Nah, cuma ujar serawi, la adri, aku kada tahu benar bang. La adri, tidak mengetahui aku, qabla ayyusallima, sebelum bahwa Nabi salam, au ba'da ayyusallima, atau sesudah bahwa sidin salam. Yaqulu, sidin berkata, artinya bacaan nang ini bisa aja dibaca sebelum salam atau sesudah salam waktu kita berdoa. Nang penting ini buat bacaannya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi misalnya inggit nang kita misalnya Bapak membaca doa tasyahud akhir, innaka hamidum majid, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam
wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi. Atau dibaca nang ini mbah tuntung berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Maha suci Engkau Tuhan, pemilik kemuliaan dari apa yang mensifatkan orang-orang musyrikin. Wassalamun alal mursalin, salam sejahtera atas seberataan para rasul. Jadi kita ini mau ibarat itu mengucap salam itu sama mencit. Nah, mencit bubuhan Nabi. Kita memberi salam kepada para Nabi, kita menghadiahi para Nabi itu sama kita mencit para Nabi. Akhirnya ketuhukan dicit kena ada itu dibeles orang. Ini kalau mau menuju gengkok tarus, kita mencit mana or dicit hari-hari tarus, mau orang ganggu ujarku aku kada cinta. Tatap aja legiannya juga kandel muha. Warawayna fihi an Anasin radhiyallahu anhu qala, kami riwayatkan pada kitab Ibni Sunni daripada Sayyidina Anas radhiyallahu anhu qala, berkata Sayyidina Anas, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah baginda Nabi, yaqulu berkata sidin, idzan sarafa minas salati, apabila sidin selesai dari sembahyang. Ini diantara doa-doa Nabi nang sering sidin baca, Allahumma ja'al khaira umri akhirahu, ya Allah jadikanlah sepaling baik umurku akhirahu, yang akhirnya. Apa guna? Artinya kita bamal begitu hendak mati maksiat, mati sul khatimah nih tuh. Ibarat orang tuh sembahyang, rakaat pertama Yasin, rakaat kedua Tabarak, begitu hendak salam, jahan. Apa gunanya? Aku kada batal, aku kantutku kada batal harum. Kenapa? Karena ya aku surahnya Yasin, rakaat pertama, rakaat kedua Tabarak. Ada kawan itu sia-sia. Wa khaira amali khawatimah, jadikanlah sepaling baik amalku khawatimah, penutupnya. Yaitu apa? Penutup kehidupan kita di dunia ini, sepaling baik amal adalah mengucap la ilaha illallah. Mati. Itu orangnya wa khaira amali khawatimah. Sepaling baik amalku khawatimah, penutupnya yaitu kalimat la ilaha illallah. Waj'al khaira ayyami yauma alqaka, jadikanlah ya Allah khaira ayyami, sepaling baik hari-hariku, yauma alqaka, pada hari alqaka yang berjumpa aku akan engkau. Jadikanlah sepaling baik hari-hariku yauma alqaka, pada hari yang berjumpa aku akan engkau. Warawaina fihi, kami riwayatkan pula fihi pada kitab Ibni Sunni, an Abi Bakrah radhiyallahu anhu, daripada Abi Bakrah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bahwasanya baginda Nabi, kana yaqulu, adalah beliau berkata, fi duburis shalah, pada sesudah sembahyang. Bisa juga ini doanya, ini tergantung sahabat-sahabat nang ada dekat Nabi.
Nama-nama mereka dengar, mereka sampaikan lawan tabiin. Di antara yang dibaca Nabi lagi habis sembahyang, Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal faqri wa adzabil qabri. Ya Allah, aku berlindung dengan Engkau daripada kufur dan dari fakir, wa azabil qabri dan dari azab kubur. Warawaina fihi, kami riwayatkan pada kitab Ibni Sunni juga masih bisnadin dhaifin, daripada dengan sanad yang dhaif, an Fudalah ibni Ubaidillah, daripada Fudalah bin Ubaidillah. Qala, berkata Fudalah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Rasulullah, idza shalla ahadukum falyabda bitahmidillah wa tsana alaih, thumma yusalli 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam, thumma yad'u bima syaa. Idza shalla ahadukum, apabila telah bil mati, apabila telah sembahyang salah seorang kalian, bila tuntung sudah sembahyang ya Nabi, falyabda bitahmidillah wa tsana alaih, hendaklah dia memulai dengan memuji Allah Ta'ala, wa tsana alaih, dan menyanjung atas Allah. Puji-pujian daripada zikir, wirid, macam-macam dulu memuji Allah, menyanjung Allah. Nah, imban itu hanyar thumma yusalli 'alan nabi, kemudian bersalawat di atas Nabi, thumma yad'u bima syaa, kemudian dia berdoa dengan apa yang dia kehendaki. Berarti dalam wirid panjang itu tuh ada salawat kala. Nembandang subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah wa la syarikalah, lahul mulku wa hamdu wa ala kulli syai'in qadir, Allahumma la mani'a lima ataita wa la mu'tiya lima man'ata wa la radda lima qadaita. Tak kunut. Ada pada Allahumma shalli ala Muhammad abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wa sallim. Kullama zakaraka dzakirun wa ghafala an dzikril ghafilun wa sallama wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Ada salawat kala. Mudahnya nyar ya ladzibu ya gabi ya hafiz ya syafi ya ladzibu ya gabi ya hafiz ya syafi. Anyar la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, anyar berdoa. Baca. Kemudian babul hathi ala dzikrillah ba'da salati subuh, bab dorongan atas zikrullah sesudah sembahyang subuh. Jangan guring, jangan membentat, bila mengantuk berdiri. Itu jadi sebenarnya bukan pesantren kada sayang lawan murid, bukan pesantren kada cinta lawan murid, malahan tu tanda cinta, tanda sayang. Ikam amun dilihatakan ikam mengaruh kena asian ikam. Jadi lebih baik didiriakan. Bila masih aja mengantuk berdiri, angkat sebelah betis. Nah, angkat sebelah betis. Bila masih aja mengantuk sebelah betis, kedua-duanya angkat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du.
Qala al-musannif Sayyiduna al-Imam Abdullah ibn Alawi al-Haddad rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Walin nafaqati fi sabilillahi wa i'anatil ghuzati fadlun wa thawabun azimun. Walin nafaqati, dan bagi menafkahi di jalan Allah, nukarakan senjata, nukarakan apa lagi, nukarakan kuda, nukarakan baju rantai untuk berperang di jalan Allah. Wa i'anatil ghuzati, dan bagi menolong tentara-tentara yang berjuang untuk membela agama Allah. Fadlun, kelebihan, wa thawabun azimun, dan pahala yang ganal. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Rasulullah, man jahaza, barang siapa menyiapkan, ghazian, akan tentara, fi sabilillah, di jalan Allah, faqad ghaza, maka sungguh berperang dia. Seakan-akan inya nang berperang, dapat pahala sama nang didapat si tentara. Inya kada kau berperang nah, tapi inya nano pakai kudaku atau nukar kuda ikam, nukar senjata nih duitnya. Nah, ini menyiapkan ngarannya faqad ghaza, maka sungguh berperang dia. Inya nang berperang tuh pahalanya dapatnya. Wa man khalafa ghazian fi ahlihi bi khair, barang siapa menggantikan ghazian, akan seorang tentara, fi ahlihi, pada keluarganya, bi khairin, dengan baik, faqad ghaza, maka sungguh berperang dia. Arti menggantikan tuh, tentara kan berangkat mungkin seminggu, bisa sebulan. Bahkan kalau tentara kita nang ini sekali dikirim tuh ada nang 2 tahun, paling satu mat 9 bulan ke Papua. Nah perang ini di buku perang nih. Nah, jadi 9 bulan, ada nang 2 tahun. Jadi nang kadetakan giliran berangkat itu menjaga akan lawan bininya, lawan keluarganya. Napa hendak punya diurusi lah nang keluarga si tentara nang ditinggalkan. Nah itu pahalanya sama lawan nang berperang. Apalagi di pasani tentara lah, tolong jagakan anak biniku, lihat diakan aku hatan di medan perang. Nah, pahalanya sama lawan si tentara nang berperang itu. Jadi tentara tuh nyaman dengar kabar, bagus saja bininya ada nang membentui. Itu jangan pagar makan tanaman, lakinya kadada saurang nang memacarinya. Nah itu anaknya lah di ikam sarik tentara. Datang inya melihat anaknya dibojojok jembaknya, ya baik. Wajah rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, datang seseorang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, binaqatin, dengan unta, makhtumatin, nang sudah ditalii, nang sudah makhtumah, nang dipasang tali di hidung. Jadi nyaman dikendalikan, siap tunggang aja lagi untanya, siap jalan aja lagi. Lalu jar si laki-laki, faqala, berkata si laki-laki itu, hadhihi bisabilillah, ini di jalan Allah. Rasulullah ulun sarahakan unta ulun ini untuk berjihad di jalan Allah. Jadi siapa anak hendak berperang, nang ditunjuk Nabi, kam naik unta, kam naik kuda, ikam di pasukan darat berjalan, itu sudah ada anunya.
Jadi asing-asingnya ada sahabat nang besi unta sekian-sekian julung anu Nabi. Faqala lahu alaihi salatu wassalam, berkata bagi si laki-laki itu oleh Nabi, laka biha yaumal qiyamati sab'umi'ati naqatin kulluha makhtumatun. Laka bagi ikam laki-laki biha dengan sebab seekor unta na ikam sedekahkan di jalan Allah nih. Yaumal qiyamati pada hari kiamat sab'umi'ati naqatin 700 unta. Kulluha seluruhnya makhtumah dijarat hidungnya. Di tali kekangi, kali kekang kan masuk ke hidung, makhtumah dijarat hidung toh, dijarat hidung, dicucuk di hidung. Kayak dicuk di hidung hal lagi aja. Panurutan. Ikam ni jaloninya tuh kayak dicuk di hidung. Artinya apa tuh bahasa ungkapan manusia tuh nang kayak binatang dicuk di hidung sakahandak kurang. Disuruhnya ini hakun, suruhnya ini hakun, suruh ini hakun. Nang kayak cuk di hidung kam ni aja. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man anfaqa nafaqatan fi sabilillah, barang siapa membelanjakan akan satu nafkah di jalan Allah, kutiba lahu sab'umi'ati dhifin, dicatat bagi dia 700 gandaannya. Itu artinya nang seekor unta itu dibalas 700 unta kaina. Karena hadis Nabi, siapa membelanjakan akan satu belanjaan di jalan Allah, baginya ditulis 700 gandaan. Warwiya anhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, diriwayatkan daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, anna man anfaqa 'alal ghazi, bahwasanya orang yang menafkahi maungkusi 'alal ghazi, atas orang-orang yang berperang. Orang yang menafkahi atas tentara, ghazi itu tentara, orang yang berperang. Walam yaghzu, dan inya kada berperang. Falahu bi kulli dirhamin sab'umi'ati dirhamin, bagi dia setiap satu dirham yang dinafkahkannya itu tadi sab'umi'ati dirhamin 700 dirham balasannya. Itu bila menafkahi ka urang, inya kada kawa tulak berperang. Jadi inya nama ongkosena ikam sagan nukar kuda, sagan nukar senjata, sagan nukar anak panah. Nah, itu balasannya satu dirhamnya 700 ganda. Wa man anfaqa 'ala nafsihi fil ghazwi, orang yang menafkahkan hartanya itu 'ala nafsihi, atas dirinya, fil ghazwi pada peperangan. Inya nih umpat berperang, jadinya mau ongkosi saurang, nukar baju, nukar artinya baju rantai, baju baja nih toh namanya wapalan menapa baju rantai, baju napa baju rantai toh, baju rantai itu baju sagan berperang. Soalnya melihat lagi kam, soalnya melihat baju rantai soalnya berperang. Kalian bakal lahir aja kalau kisah jadi pendekar. Pendekar dari Gunung Pandau. Nukarinya nukar kuda, nukar baju rantai, nukar topi wajah, topi baja, nukar pedang. Kalau perlu ada pedang sakti, pedang naga runcing, pedang apa? Nah, misalnya kan inya seorang yang berperang bil ghazwi, inya seorang berperang. Falahu bi kulli dirhamin, maka baginya setiap satu dirham nang dikeluarkannya sagen inya nang berperang dah. Falahu bi kulli dirhamin, baginya setiap satu dirham sab'umi'ati alfi dirhamin, 700.000 dirham gandaannya.
700.000 dirham. Menuntut ilmu itu termasuk jihad juga. Menuntut ilmu termasuk jihad. Jadi kuitan nang mau ngkusi ikam tuh nah sama mau ngkusi kurang nang berperang di jalan Allah. Maka balasannya tuh 700 gandaan. Jadi biaya duit kuitan mau mengeluarkan duit segan membiayai ikam tuh nah 1 rupiahnya bernilai 700. Nah, dalilnya di hadis man anfaqa nafaqatan fi sabilillah kutiba lahu sab'umi'ati dhi'fin. Siapa menafkahkan akan satu nafkah di jalan Allah, maka dicatat baginya 700 ganda. Nah, jadi kuitan nang mau ngkusi ikam untuk menuntut ilmu itu 1 rupiahnya bernilai 700 gandaannya. Mati asal ikam bujur-bujur aja menuntut ilmu, kuitan ikam tuh nyaman mencariakan, nyaman. Nih benaikan kayak nak nukar kitab kayak nahan. Kuitan mau ngkusi menafkahi mengaluari. Sebenarnya menikah bujur-bujur aja menuntut ilmu, kitab tuh dibaca, dipelajari, kena nyaman aja ikam. Nyaman, jalannya tuh nyaman. Kuitan ikam tuh kadang alih kada. Kemudian walir ribati fi sabilillah fadlun azim. Qala alaihi salatu wassalam, ribatu yaumin fi sabilillah afdalu min alfi yaumin fi ma siwahu minal manazil. Walir ribati fi sabilillah bagi begadang, berjaga di jalan Allah, fadlun azimun, karunia yang besar. Qala alaihi salatu wassalam, Rasulullah bersabda, ribatu yaumin, berjaga sehari fi sabilillah di jalan Allah, afdalu, lebih afdal, min alfi yaumin, dari 1000 hari, fi masiwahu, pada sesuatu selain itu ribat, minal manazil, daripada tempat-tempat yang lain. Ribat itu biasanya orang berjaga tuh itu di waktu peperangan, biasanya berjaga di perbatasan nang antara wilayah kaum muslimin dan wilayah kaum kafir. Ini rentan siap nyawa nih, siap nyawa seorang di perbatasan. Jadi berat musuh menyerang, seorang pendahuluan menghadapi, sebagian menghadang, sebagian belapur ke tempat peristirahatan bubuhan pasukan. Nah, jadi ribetnya kadang menggampang itu berjaga di perbatasan itu kadang menggampang. Mati ganal benar berjaga sehari di jalan Allah itu lebih afdal, lebih besar pahalanya daripada 1000 hari dengan ibadah-ibadah lain fi masiwahu minal manazil, pada sesuatu selain yaitu ribat, minal manazil, daripada tempat-tempat. Wa warada, mendatang riwayat, annaman mata murabita, bahwasanya orang yang meninggal, orang yang mati murabita, hal keadaan menjaga perbatasan, ajra alaihi ajrahu, Allah alirkan atas dia pahalanya, warazaqahu, Allah beri rizki dia, ila yaumil qiyamati, sampai hari kiamat, wa ammana, dan Allah amankan dia, min fitnatil qabri, daripada azab kubur. Wa ammana, dan Allah amanakan akan itu orang, min fitnatil qabri, daripada fitnah kubur. Bisa juga gitu doang. Dan Allah kembali damirnya ada kalimat-kalimat yang sebelumnya. Jadi siapa mati hal keadaan berjaga
menjaga perbatasan nang langsung ke wilayah musuh. Ini kan rentan nyawa nih. Ini nyawa nih anu taruhannya nih. Allah alirkan atas dia pahalanya. Allah beri rezeki dia sampai hari kiamat. Allah amanahkan dia daripada fitnah kubur. Nah, kemudian wa amma fadlu syahadah fi sabilillah fa'azamu min ayyuhata bih wa jallu wa akbaru min ayyakhudhu haddun wa miqdar. Allah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah.